Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí Ajmir, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surki. Militeri edde Mog ókkolé fara fara zai taallukat nogoréde Ruáingga ókkolóre gereftar gorá nogorér bon. Bangladecór rifuji kemot horotal, Yurubi Ruáingga tonzim ókkolór boyannama. Arkanor mamalaré tahakik goríbolla ejazot dibo hoiyé ICRC re. BJP zimmadar bodoli diyé Arkanot. Ehónor kanun mani nofaillé niyoli zaibolla hoór militerir 2 nombor zimmadare. Ruáingga ókkolór duandar lut gorér BJP adde Nathalaiye. Bidecór hóboror surki. Jermanit gesor fam fúçi dui zonor moot adde 800 zon zohóm. Hospitalot oin dóri dozon dozon maincór moot Indiyat. Saudi Arob adde Bahrain mili der nevi trenin. Hóboror húlasa. Gelda hailla Bura Siddafarat militeri ókkol zai gór gór cek gorí Muhammod Ali adde Amir Hakimoré gereftar goijjé. Zetukkún hókumotor gumani asami ókkol dóri node, hétukkún hítararé hora kúli nodibo buli hoi dóñk lagaiyé. Ar gór ókkolót zai góror doroza adde berá báñgi ottisar gorí raitta niyoli gilgói, zetará aijja yó aibó buli maincé dhoóñrar. Gelda hailla Rabaillat militeri ókkol zai górot góli góli cek goródde ottót 65 bosóijja burá mastor Bocór bin Cóhor Mulluk hárt felói mara giyé. Haindafarar dháke Wisali Mokfarar ukathaiye farar Ruáingga ókkolóre militerir dóñk lagai thiañ hádde zana giyé. Héndilla foittó zonor dóñkore dhoóñraile Ruáingga ókkolór loi kéloiya bicí niyoli zaibou buli dhoóñr óiye. Bangladec Kutufalong rifuji kemor Ruáingga ókkolé ehón solodde militeri ókkolór zulumor hélaf gelda hailla horotal uggúa goijjé. Zibát gura gura iskulla fuain ókkoló cámil óiye, zetará Ingilíc adde Ruáingga Hánifi lekár postar ókkol tulí duniyaittú nizor koumor maa bóinolla insáfor foriyad goijjé. Héndilla Yurufor Ruáingga tonzim ókkolé yó militeri solodde zulumoré muzammot gorí boyannama niyolaiyé. Gelda háftat Mongdot mamala ói baadolóti aam maincór uore zulum ottisar barái félaiyé dé híanolla ferecanir sáte saái roiyé dé dec bidecór Red Crossor komiti ICRC ye hókumote nahókkot misá elzam lagai bon gorí raikké dé hítarar loi dol óibolla tomonna zahér goijjé. Ziyánor juafot gereftar óiye dé hítarar loi hóraf bortau nogorór buli hoi ICRC re saitó aái faribó buli hoi gelda hailla hoiyé. Mamala ói baadolóti 30 zon Ruáinggare gereftar goijjé, zeçé 28 zon morotfuain adde dui zon maiyafuain hoiyé. Zetará atóngwadil loi taallukat asé buli hoi gelda hailla Naypyitaw press conference uggúat Major General Aung Soe ye hoiyé. Ziyánor honó sóiyi muda nái. Gelda 9 tarikor din raitta mamala ói BGB ókkol mori baade agor BGB zimmadar accíl dé Maung Maung Kingoré bodoli Tura Sein Luingoré híba zagat aní diyé buli fulisor 2 nombor zimmadare gelda hailla hoiyé. Híyar baade elakar Mog ókkolóre héfazot goríbolla zagar bondobosto gorór buli yó hoiyé. Lekin Ruáinggar gór ókkol furai di begór gorí félaiyé dé hítarar nam lodde honó nicán uddúa dahá nozar. E decót bátu góli tákedde hítara ehón solodde kanun mani soli nofaredde óile decóttu niyoli zaibolla hoiyé. Ar zetará ehón dóra foijjé hítararé hora tahakik goríbo buli yó fulisor zimmadare gelda hailla riportar ókkolóre hoiyé. Arkanottú din din manúic niyoli zargói dé baade bátu góli tákedde héndilla honíkka nái. Bormá ókkol Ruáingga zagat aái Ruáingga ókkolóre bidecítta banadde hían ekkán boóut dinor furan elzam. Mongdó Hawar Bilor Ruáingga duan ókkolót gelda hailla dinor 3:30 bazolóti 6 baze ón foijjonto BGB adde Nathala ókkol aái duanor doroza báñgi mal ókkol lut gorí félaiyé. Duan lut goijjé dé héçe bútore hooror duan, karónor saman ókkol bese de duan, kosmetikor duan adde oinno duan ókkol accíl. Bidecór hóbor. Jermanir kemikal fam BASF gelda hailla fúñçi dui zon manúic mara zai, aró só zon manúic zohóm faiyé. zeçé aró duzon manúic tuai nafar buli hókumotor zimmadar ókkole hoiyé. Oinzolode ges ókkol bicí gorom ói boddac gorí nafari fúñçi uiththé, ar noóile gesor thankit ges bicí ónor zoriya fúñçi uiththé buli hoi antas gorér. Gelda hailla Indiyar Odisha estetor praibet hospital ekkánot karentor cót ói oin dóri ehón foijjonto 19 zon manúic mara giyé, zeçé morar gona aró barit fare buli hoi fulise antas gorér. Ze wardottu oin dóijje ward híyanot 40 zon foijjonto biyaraimma accíl. Ehón foijjonto hospital híyanottu 100 loti biyaraimma oinno hospitalot fargarai loi giyégoi buli hoiyé. Bahrainor Sheikh Salman jaáñsgaçat Saudi Arob adde Bahraini nevi ókkole gelde cónibar loti nevir militari trenin ókkol der. Bridge 17 namwala trenin híbat hámla goríbar kabiliyot, operecon adai goríbar torika, koman adde kontrolor karuwai ókkolor uore trenin der buli hoiyé. E macor cúrut Hormuz sirat Saudi neviye trenin dil. Ar Vision sóiyi ókkol beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.